Hello, jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Tini hinkhe Diwali tang, bwswk watwi sing aswk kwbangma wai tongo. Nogo thangwi mela naina hi tongo to mwtai khwnwi. Bwsa ani kwpal si chaya, kwpal tongphani si bike o si kwrwi na watwi si kwbangma wai tongo. Oh, aswk kwdwngma pore naina hinma se kwpal sa si loge rwliya, twi bai bwkha kosok thangnai. Takhe chinta bhabna wngjagwi tongo ang watwi thangnai da thakya. Watwi thak paijak jala hinkhe ang tabuk nai tongo ta, ang bono bomo earrings no kama cha hi ta, hinkhe ang tini anarkali kana hinkhe ba jhumka bai khe kansinai hi tongo ta, hinkhe omono kanai hi tongha ang. Waisa phuru Durga Puja phuru paina mani ta omo, omo bo paina hapha omo torok khe mwchangya khanai hi jhumka no ang choose khailaha ta. Hinkhe omo maikha bo kanai kanjak kwdwngma wnglaha hinkhe bo maikha no bo kanai hi ang tilang thangsinai ta. Ulai watwi thak pailaha. Hapha nokhla rok kising pai pailaha ko. Diwali hinkhe watwi wa hinkhe bo walaha kisa hapha thak pailaha tabuk khe chwng nogo thanglaisinai ta. Siyari bangma. Watwi wajak. Amarpuro sok phailaha, bwswk yang digi bo no entry rojak hinkhe ba, yang twi si khoima thanglaisinai. Twi. No entry rojak. Pailaha. Current kwrwi mana wngmani bagwi no sajwk phuru rok phunuk maliya ta. Hinkhe aro thangphiwi kaham khe phunuk phisina ani full look rok. Tabuk nok hagrani kisa dui tonglailaha. Hor thukla hinkhe daiti phirok maya wngnai bwle. Thanglaigrani aro sok nanglaisina. Borok jam wngmani si se lai lai maliya, mwtai rok bo tabuk se tilang thang tong bai o hinkhe ba borok jam wngmani ta sa si. Swkang kha chajaknai si, chajaknai ma phalai si. Ya. Nai tongo. O tithi o phaljak. आ चुकी है हमारे खाना। Mayo khwijak man chai song song. Masing sio Brahma bari sa sokliya aske se malailiya. Nale otrok kwbangma. As malailiya. Acha plus. Hinglai sima tonglai suta. Asa hajal ma u. Romek songmini. Ya, ayang twi bo off. Wiki yang twi bo off. Brahma bari sokliya. Manak masing tongsu. Ang soi kaham ya. Chagwi phunusina. Isma hini kota bole soknai. Bui jota kuchuk rok nai phai den khe tei torok nai. Asa hachal ma. Chini para thuk hing thang ma asa hachal ma. हम चार चार हैं। Ang tari kalai ma si tiri sani ang loge don di si. Tiri sani khar tong de sei jalo jalo ho. Kwpal. O, salong nai rok kosto wngya do, omo hai machine jani. Abro ba motor das phai bo yakung da tinggi bla. Bwsta gam ma rok ha. Eke ale 100 teka rok sajana hi tong tong de. Decoration naithok sok laha. Omo Amarpur thangmani lama simi no sajokjak. Aswk hachal jora sajwk phaijago. Nangkha rang kwbang thang laha haile. Budget rok bo kwbangma kwbangma mamwi nangkhe. Khe tabuk chwng thanglai tonglai laha riksa malai laha ta. Haphano ordek jora ta, ordek ordek jora khe kai ma thangnai, full ma thangya ta. Hinkhe ba bokhrogo 20 teka ta, masa masa 20 teka. Bo bo kanda susuk chwng painai nai tongdi ni nirok. Chwng lengka thokokjak laha hai se. Aswk jora khe pai pai le ho. Haikhe se 20 teka na tang lai le ho. Hai lengka phundokjak lai laha. Aswk jora si ju, Omorpur thangmani. Lai aswk jora si. Haikhe se masa masa oroni bo riksa tongphi ule. Hai yo ha. Ule oroni bo riksa tongphi o. 9ta bajala haikhe si mwtai hoste soklaiya ko lama hoste. Ordek ni ordek, ordek ni ordek khe se riksa kasai ma thangnai. Tabuk khe chwng haino haino riksa nalai philaha ta. Tabuk khe thuk ma kanai ha pho tin bar change ma khlai riksa ta. Hingkhe kwnwi kwcharo khe hinglai laha chwng. Hingkhe tak khe hachal kulaha hin tei kaisa riksa nawi thanglai tonglai philaha. Omo khe 100 teka ta khorok bwrwi. Oro lama o hingwi si soklai liya ka daiti dorsa puja rok khaiyani hinkhe hai borok kwbangma si wngnai ha. Tini chwng ler soklainai 12ta 1ta 3ta kalainai tak sogani si aswk kwdwk hinkhe. Tabuk khe oro jaga o sokphai kha do. Haphano kisa mwkhang rok yaphang chakrwi bosa kisa paigra. Mwtai khulugwi satai sogwi. যে প্রজেক্ট রাইডারটা আছে, এটা একটু সাউন্ডটা কমালে ভালো হয়। Line lokmani nai still line. O Matabari ni yakhwlwi o se sogwi ya kho. Oro se bachai ma tongkho aswk borok kwbang. Oro mwtai khulumani pal wngkha dwknai. Aswk borok kwbang. Naile, bwswk borok kwbang. Aswk borok kwbang ase. Tabuk hinkhe phirok thangnai hwnba thang maliya, yang bo kwplwng, yang bo kwplwng, teibo thang maliya, lwbo lai maliya, oro bathak laijak chwng jotono. Hai rang ruk ma maliya sing tong se nobar bo maya khe sogwi liya. Omo Matabari ni nok colour bo change change wng kwchak ni ta khe bole maroon de honai na orange de honai hai rong pai philangkha ta kwchak wng tong philangkha. Tabuk se oro sokphaikho. Aswk soi kha, mane 3-4 ghonta pore tabuk sokphaikho. Tabuk se oro se, oro se, mwtai ni suja suja doglama bwskango sokphaikho ta. Oro aswk 9ta o phaimani tabuk. Buste bukha, 11ta bunai. Tabuk se, aswk jora khus. Lero. Tabuk khe chwng mwtai rok khulumbai phaiwi, mane posa barawi phai, yani ki chati ma sok phaiwi ta, hwnkhe chati soklaigra no hinai tongo. Tabuk khe chwng mwtai rok khulumbai laha, tak thanglai sinai, tabuk lama se jaga siya kahai kisi. Uya tisi thanai tonglaio. Ose yang sta lama bai. Mwtai khuluma jagao aswk kwdwkma achukmani 2-3 ghonta achukya bachalaimani. Sing rok sabai sola hwnkhe ba kisa juice rok nungna naigra no hi chwng oro jaga juice nungnai hi phaijak ta. Ang o burano nugwi shock wng paijak laha. Nijini shock tongma le bura ma khe pate twrwngma swibai na janja muchungmani ba ako. Hinkhe tabuk khe chwng mela rok guri baiwi kisa misa mela rok guri baiwi tabuk khe chwng nogo thanglai tonglai laha ta. Aswk kwbang mela rok se guri maliya kam. Hai aro mwtai khuluma jaga si 2-3 ghonta wng laha hinkhe ba sing rok sabai laha hinkhe ta khe chwng phiroklai tonglai laha ta. E khwna bo chwng mela naiphilainai hi tongo oro 3 din wngnai pho ta khe kwtwi rok kisa misa chagwi pailai laha haphano rokno chagwi phunukmani ta ani oko charge ja si toi phaijak liya nokni hinkhe ba charge pai pai laha hinkhe. Abo bo kono mate khe buini o charge khaiwi si ang vlog edit khaiwi upload khaima tongo hinkhe ba. Hinkhe nirok le boro boro Diwali mela naikha ano comment khai sadi naiya de naiya de jotono comment khai sadi ta naibo naiya bo. Khe ang khe tini aswk kwdwkma pore tini khe nailaha ta ang le. Hinkhe jotono no happy Diwali. Hinkhe paithak jora ani vlog no nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Hinkhe jodi se ani video kwtal hinkhe subscribe khainani ta pokdi.